Hey, mwnai, mwnai Rakesh, mai da chakha horni. Fast phaio ma, pohor thak se phaio na de. Mai da chakha. Assistant mai da chala ho. Net on wngya tini hala. Ihi jo o ta mai se kusa mwnai 10:30 wngkha la sa. Ani net on wngya dibor ni simi sida tak se on wngkha tomsa hala. Tamjani wngkha tini bai Maloti so. Ani net on wngya hala tini pura haino kwthwi se kaisa tong tongo ang. Haino pura net on wngya jolimani petum petum ang se first khaio onsa, hambai mai de chakha chakha de chak tam bai chakha oi bai hor kaham mai de chakha like done bai i mwnai mai chakha ang nono bo hor kaham nwng tam bai mai chakha chakha de bai tamo khe tong sa ansa oi ko haino tongo mwnai nwng le tamo khailai tong. Phungni simi net on wngya se jolimani sori dibor ni simi. Sim rok sokok bai khe alada mobile o da bai khe twmaya. Yakarwi rikha ang bo. 9ta phuru, 9ta baji phuru ang obo khai naijakliya do. On khai naijakliya. Tabuk khai bahai jani thik thangkhe mane thuchina hinwi naima se do. Thuna hin naima se. Nai, bwkha tongthokya hinwi on khai rwma se. Wngwi thangkha tei hello bai, i hello mwnai. Bahai thik wngkha nini net problem wngmani. Nala thuna naima se do, thusinai hinwi naima se. Uff, bwkha tongthokya ta. Hinkhe ba on khai rwma se. Haino notification rok phaibai khe Instagram rokni hai phla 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 hinkhe ba phaikha ta. Mai de saha. Khwna strike ni off hwnwi office sa rohor tongla se. Khwna mas ma thalai gula. Desi bai chao pero wngsa o desi bai de. Tok desi bai de. A bai si bai nung khe o ang ta bai chakha mo. Tok twi bai. Tai hwnkha hinkhe motor alu rok rijak mwnai. Tamo hola hasano nwng khe mai de chakha bai i mai chakha ang nwng khwnang khwnang tamo mai chakha mwnai. Bai bini ni LB o bo nukya nono haino kumui malwa bai nono khus khailang mang ma tongkha hanso. Oma bai bini live live kwrwi ang thangmaya khe live thangmaya go 12ta, sorry, 12ta ya. 1ta rokni simi net maya wngmani ani do. Pura jolimani, jolimani mobile o khitar hor bai muchung tini ang selep kwrwi kha. Nwng da khobor na ano Maloti. O ansa i mwnai kam da tong desi chicken po. Good night bai o thusina da mwnai. Tuna naikhe mwnai Rakesh. Jolimani, o jolimani, ang khe ani net pack da pai thanglang hinwi na, net pack pai phano to choli bwle na, khe net bo painani kok ya, net to free se mano khe ba, sida net pack bo dakha, 21 taka ni, abo se on wngya khe bo jolima, o mobile se restore rok ma rwnai khe na hinwi uansuk tongmani ang khai, hwnkhe le yan video rok le paibai kha hinwi, tei 1 year hinkhe. Ang bo YouTuber ma wng sinai petomsa. O, tabuk no ta. Tabuk simi no obo khaidi ta. Tabuk simi no YouTuber wng sidi. Tei 1 year naising tongkha khe abo ul wngkai phikung wngpho. Tabuk simi sa chengdi. Chengmani chao. Mai chakha bai kumui malwa no bai Maloti boro hwn swngmani se ang sari khus khai naya ko hwn sao hwn sao. Kwmai thangkha, kwmai thangkha ang kwmai kwmai. Tambai mai chakha sakha de Maloti. Bai mai da chakha nwng horni i mwnai mai chakha ang nwng mai da chakha mwnai Mister Kumar. Tamo no danai hono tabo hwnso. Tamo no danai vlog rok dadi ta. Yang yang thangma rok rwdi ta. Nwng bai Instagram rok khe live rok khai bwla jor bo khaidi ta. Tamo na tongsa petom le mar ja ang se petom petom sai tongkha sida. Ang le petom ya ta. Pohor nwng ano petom hinwi tong. Oi bai, ano kisa ni subscribe ri la jo. Ani subscribe rina ne. Subscribe khai bai po mwnai rwmano vlog le khai man glak ang ani face phunugwi hinkhe ba short video rok dadi ta, reels rok ridi ta. Pun bahan rok tongo bai Maloti nwng khe ang ko toktwi bai se toktwi. Hwnkhe tei tamo kamo post thangko motor, o motor kabli motor kotor jat kwrwi ta, ebo alu riwi songo. Hwnkhe sisiri tongo. Ang khai pun bahan rok chaya, mwnamswk agini simi chaya, chakha bai hinwi sao, tamo mui songkha mai, ai tamo mui songkha ama se. Subscribe bagwi nai mano, pero subscribe bai khe baklainai hwno, saimaliya ang le bai khe baknai khe, onek le bagwi ri manglak ta. Bai khe se baknai, ani onek kwmai thangkhe onek bagwi rwkhai, emne. O borok borok bono ma khainai ta. Abo joto borok to khaiya he deba. Joto borok khaiya. Haini bagwi no subscribe bai, obo subscribe bai subscribe nakha hinkhe bo haino bui video naiya to. Hinkhe kemni video rok nai nai tabuk nwng nai tongwi nai. Dono nwng kisa sai rwde nini aroni hinwi sai rwkha hinkhe bo. A borok rok khai simi se kawano nono naiglak hinkhe saichung saichung ai mane sak sak interest nangjagwi je borok subscribe khai, abo borok rok se naio. Subscribe sanmani abo rok khe naiya ta, hai phano ma sano ta bang rwna bagwi moji naithok naiya hinwi he diba jotono abo to atwi no. Khe ba niji niji to bwswk le manai ba buibo khainai kwrwi amchai hai kheno mana ta Tiprasa bai Tiprasa subscribe rok khlai di ta ancho nwng khlai gadi do nini koita email tong khai rwla ano. Nini kaka, kaki, mama, mami, nini nana song parani bebak, nini yang nini ko yang nini ama song yang bebak, nini babu song yang bebak, gusti tai nini school ni dolong bebak no khalai rwla do ano kisa naigena bwswk bang nini power. Bai ani le porikha tongo 18 tarik ni simi tei 22 o painai bai o hwnkhai manai pori twi kam khai. Exam nwng class 12 o wngkha mo nagai class 11 o wngkha mo. Pura jati gusti no khlai rwbai di. Sabo sabo aro Alex faltu no nai, je nai nai bo chapri bo Alex. Ala Alex no si sini gara ya. Bo Alex no hwnkha. Bo Alex. Alex mi mane abo da. Abo ya, abo bwrwi se le abo i bai thangnani 11 se bai o class 11 o se na, hwnkhe sikla songna nai khlasa, college o kana nai khe sikla songna nai tong khlasa mwnai. Sikla songna nai rwk rwk khe. Sikla, sikla. Sikla bwkha kubun chamani. Wansa Alex. Wansa rok no ang bai khe sini nai, wansa Alex rok, boroni wansa rok. Ani dara no da sini bai, ihi nini dara ni sini ya, sabo ba nini dara. Kokborok reels khainai, Kokborok reels khaio. Bini bumung Alex. Hwnkhe Instagram o da manai phano search khainai nangkhe ang. Alex tamo, tamo Alex title tamo. Bai ang cherai siko, ani ar 15 plus se bai, mwnai, nono school o thang phuru ang school o thangmani rok reels rok nugo. Ang ni reels rok nai bole short video ta, short video rok nwng reels khaina Instagram o, hwnkhe yango short video rwna ta naio ang mani. Nwng bo school o poribo mwnai? Nala petom ani rok hwnkhe tamni hai khwnao wansa, tamni hai khwnao wansa hinjak. Tamni hai khwnao? Tamna ano salute rwjak. Uff, nono diba? Nono da salute diba? Buino se rw buino. Tamai mai chakha ba? Pohor Kumar tamai mai chakha sagadi. Hello, mwnai Lisa, like done. Thank you, dara, hambai. Nwng dara mai da chakha, bahai tong, kaham rok da tong. Ani net rok on wng bai, wngwi mobile rok thamse nwng bai. First phaimaliya, dara, tini doi. Tiprasa Samol si ani dara bai. Oh, Tiprasa Samol ni dara, apon dara da nini mwnai? Nini apon dara de bo? Naiya wi si ani ro hinkhe hai sio wansa Naiyaui se ani ro hwnkhe hai sio wansa ang da desi bai chao hwn saka bwla sa chao. Ang tamo je swngwi rijak ano ang saisi maliya. Ani dara ni mung wngkha Tiprasa Samol. Tiprasa Samol o live rok phainai abo ya diba? E bai hinso. O bo live rok kha khaio. Bwskango live khaikha diboro ang bini aro live o kisa thangkha. O Tiprasa Samol no sano. Tiprasa SML hinwi da rijak khamo. SML hinwi rijak na ble. Bono da sa. Ano salary rijak saheb hwnsa nini assistant. Agoi ani assistant nwng. Nwng sano ma rwnai che komanai tabuk se sanai tongo ang Agartala se phaijak dara ni nogo o dara aro da phaijak. Tamo mui songlai kasa dara hinkhe tini ta norok se ma songkhana. Bai ni photo naithok kha. Thank you, thank you mwnai mai de chakha mwnai. Mister Kumar nwng tamo mai cha hwn sakha mo. Ani school ni ang no joto ni sai cherai bai hinsa o saimankha saimankha ta sino ang Samol bo saya khe Tiprasa Samol bo saya khe bini mwnai ani mwnai siro hinwi nai ang bwskango bini live naikha borok kwrwi mane puila bwla first time ani no puila khaio. Saisi maya hwnkhe ang nwng bo school o poriba mwnai. Hwnkhe norok ba nini dara bai kwnwi no live rok khailai ma bai bwlasa ek loge. ये वतन वतन मेरी आवाज़ रहे तो मैं जहाँ रहूँ याद रहे तो। Aya, mwkhang rok tamo kwsa bai kha. Tamo hai bai liya swlai bo sido bejak kharbai khe ring bai khe ni ang mai se ko bai hinsa o mai se ko na tamo rok khlai tong kam de tong saka de o tam khna eba kwchana nangkha baswk. Khwna tamni strike kubui no norok sai de man tamni strike tong khwna. Ang le saimanya se. E bai atwi no bo laisijago ani dara anso o laisijagwi de sai rakya. Ang bo sai se manya nini dara hinwi bono. Ani live rogo phai bwle kwbangma jaga live rogo thang bwle norok ek logi da phai. Miya rogo khai Tiprasa Samol tong bwlasa ani aro nwng bo miya phai kheno bwla ani live o kisa mwnai. Hwnkhe norok ek logi nuklaiya de. Norok laisijagwi da khar thalai. Saimanya bwlasa. Kebo saimanai kwrwi. Sob saya hwnkhe. Comment khaidi ta sab nai tongba wana swkang le norok naisingwi tonglaio. Comment karo, subscribe karo, hwnsa, phaijak hwnsa. Saimanya na hani ang saimanya mwnai. Saisimaya norok abo hwnwi bwta bo phaio hwnwi. Buibo saimanya na nwng na. E phaikha ansa. Chwng saisi malaiya khe phano. Nwng tabuk ano saijakmani nini dara saija mansa mwnai. Mwtai hai kha tini le bisi tongya ang hai se phai kisa. Bo text khai khe ang nini live ni thang paio, ang nini live o tong khe bo thang paio bai hinjak. Oh, khel khaijaya mwnai, khel khaijaya bwla do, hwnkhe saimanya ta. Hai se na ma sa saya khe bo. Nwng bo saya bo saya khe ba saimanya ta. Tamo thampui war suka saheb hinjak. Thampui war khe tang khaina nang saimanya da nwng pohor. Ihi hinjak. Sa salai ang khe norok. Hwnkhe norok kwnwi no, nwng kwnwi ni channel tongo na. Saima gatak se. Chwngno sanai bo kwrwi hinkhe ba saibo manjak chwng bo. Thampui warjagwi yokha Chompok Nogorni borok. Chompok Nogor no hwnale. Chompok Nogor nangam, Chompok Nogor bai nini para saphila hinjak. Mwnai nwng pok thangkha hai de ani para. Sab sab muitu man kumui no, sab sab muitu man sala ani para para thampui warmani bithi hinjak. E thampui warmani bithi rwde. Thampui warmani bithi sok de. Thampui bithi sokya sak glak. Oi bai Lisa, hor kaham, kaham da tong? Ih, mwnai. Hor kaham phano bo bahai tong sagadi, nwng le kaham da tong? Mairok rijak kha, tamo muirok sok kha. Mui chaya hai tongkha ang. Kisa se khainai hinwi phai live. Norokno khatango, norokno kok saya khai kisa phano live khaiya khai salo waisa phano khaiya khai khatango. Nini LB naina hwnwi simi se nokhla o ma haio peto. O nok bisingo khe tamo sa? Ani school ni mung wngkha Murabari High School, ani school ni mung bai o Murabari da Bisramganj Pramod Nagar do hinso. Bisramganj Pramod Nagar sito saimaya ang bo. Ano khe khatang ta peto hinso. Ano khe khatang ta tansakhe. Norokno khatangwi se phaisa jao ang. Live khaina bagwi. Norok bai kok sana bagwi. Norok bai malaina bagwi. Nok bisingo net maya hinso. O ta net maya samse. ये कौन है बे? सब्सक्राइब चाहिए क्या आपको? सब्सक्राइब कर दिया। Big fans madam, chao. Nwng de, nwng da? Nwng da big fan ani? Iko banyilmani video da naikha sala. Omo khe haikha. Tini video mani kwtal video da nang lekhe noro. Nokno kaisa video phunukgwi nang ani. सुनो। हाँ? एक किस उधार दे दो, कल वापस कर दूंगा। नीच आदमी, गंदी बातें कर रहे हैं। तू मुझे क्यों किस करेगा? Mwnwi swkang subscribe khai rwdi ano bo. Ang joto nino naio video. Acha. Ko comment rok se khai ano le waisa phano. Morasa bai nwng madhyamik bwswk number mankha se jo. O mwnai madhyamik bwswk mankha mo ang. Pogwi si tongkha bwle, ang to college rok paibaikha. Pokma hai se wngwi tongkha, amswk manya hai phano kom no. Pogwi tongkha mwnai nini le bwswk, ba, kiss de to, ek kiss de do, kal wapis kar dunga. Sab sab tong, tamo comment khaiya se, sela bai sisa. Comment rok phano khaidi, like rok khaidi, subscribe rok khaidi. Ang salary tongo, tini mwtwrwi haijak se. Norok khoroknwi simi se kok sai tongo ang bai. Tamo bai subscribe khai tong, ang si nono khai tai. Subscribe nwngbo khaidi, angbo khai rwkha ta. Nwngbo khaidi, angbo khai rwkha. Oi bai, nwng ano bwrwi da hin tong eba chwla hinjak. Ang de chwla hinwi tong ta mwnai rikjak. Chwlani photo rijak nuk ble. Akon tabukni simi comment khai sina, comment khai de. Video simi naio khe bai khe samana sa. O, ang khe to 67 si bai hinjak. O, thumai khana hinjak. Ang khai bwswk wngkha bo. Pogwi se tongkha ang. Ani bo amswk bangya 69 rok wngna. 69 tongkha ta ani. 9 gwnang no ani bo hai phano. 69 da 79 pogwi thangkha mwnai ani. Naima nainai. 69 da 79 wngkha sido pogwi thangkha. Thubai khano jo subscribe khaidi, subscribe khaidi, subscribe. Subscribe khaidi sabo nai tong thubai khano morok rok bebakno. Gorok morok khe khe roti tok swlaijak mang thubai kheno bai nini para Pramod Nagar to ja Pramod Nagar ya. Pramod Nagar ya. Nwng ani vlog rok naidi tamo nai se mano. Nini kami khe boro ba. Koriwi ano rwni nwng khano jagwi thango bebak mukumu chalwi thangnaikha. Ang saya bai imang bwkhwrwi kwmao. Mwthangni swkang swkang langma kuphur sai phaio. Chini school ni mung chwlarok, chini school ni chwng chwlarok dui jon no number kwbang tei bwrwi rok khe ekjon no o amswk no da. Borok bo bwswk bang ba nwng school o khulumkha Moralisa, khulumla ho, nono bo khulumla ho Morasa, dangda phai Tiprasa kaki samol perom on fire, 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 fire. Helero, borok kwrwi hinkhe ang sabo ta comment khaibai di, mare song, oi mare, sabo tong comment khaidi ba. Mare song sab jan nai tong ano. Hambai bai, thik no saka, buile ani mung nugwi bwrwi mang hino bai. Bwrwi hino, akai chwla no hin tongo nono mwnai rikjak. Rikjak ba tamo bwrwi wngnai sa. Rikmari, rwngmari, omtwi hai rok je bo bwrwini rikjak ba chwlani ta. Free Fire hwn sama se do, chwng. Okay, rwkhe, rwkhe. Roki khe 277 mankha, ang khe 267 tei bwrwi khe risa khe 320 mankha, ang o. Tei bo to first division wngnai na, first division wngkhai to 320 wngnai first division to. 320 khe first division thangma kwlaikha, 315 khe first division wngkha mo, nakhai 315 khai de wngkha, 325 kha tangkha mo. Tabuk to nokni to change wngkha na, syllabus rok chini phuru hwnkhe to. Tei sabo thwinai kha hwnsa tamni thwinai chano. Nini saheb tongsak tamni thwinai hin sai tong. Gari wala aaya hai kachra nikal. Gari wala aaya hai kachra nikal. Kachra nikal, kachra, kachra. Kachra nikal, kachra, kachra, kachra. Kaisa nangkha kaino mungsa siya. Master, sabo master? Boroni master. Oi, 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 tamo sabai khe. Tamo, oi, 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 plus J K K K K, J, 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 K, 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 re, okay. Kaki mai je saka tamo songo sagare kaki. Ang khigrana do beto hamjak. Ano ta betung betung hwnkhe mora pohor no naidi do. Saheb hwndi saheb. Mora. Boro betung betung hwn tong ano ba. Saheb hwndi, saheb hwndi tari phaba. Khwna tamni strike eko sala norok saida man tamni strike tong khwna. Chini class o khe chwla rok 35, bwrwi rok khe 42 jon na, 35 plus 47, 42 is equal to 77 jon na, tei subject back phaikhe 15 jon ba, 15 jon ani back phaio. O, tamo aswk mar wngkha sa bo. Aswk borok wngmani back phai haida, tamoni bagwi aswk back phaijak bai kha sa. Moralisa ada da chakha, ada chakha, nwngle ada chakha, gunda da chakha, busi sagani. Saheb bo petong bodo, saheb simi hade mora, tamo borok sa nono nukya, nogon bwle, ganda twisa on fire, ganda twisa hai hor. Oh, kormo hwn sao. Oh, modu sele, modu kwtwi. Modu kwtwi sele, modu kwtwi. Modu hor kaham nana, mai de chakha sagani modu. Modu, modu. Modu ba onek dam bwla. Live khainani tongmani no ang phai rwkha ta kisisa. Aswk tonglak thang painai ang lachina. Tini to 30 minute. I think 30 minute to. Khulumkha kaka Lisa, mora kaki tamai mai chakha sadi. Tamui rok sanga sagri kaki. Nani ani photo rok phunuk tongo nangno. Sido bai ang bo saimaya ta tamoni aswk phaikha ang poriya na ta hani beraina hani bagwino bag phaijak bai o ma aswk le bag phaina kok ya ta 15 jona ni khoroksa khoroknwi se phai mwchango Khumpui Academy o tei no 160 bag phai pho. 12 rok hinkhe 20 hai ka wano. Ha? Ten no 160 jona bag phaijago. Twma hama ko. O mayo, amswk ta bang ba. Nini mung lainoi da. Lainoi, lainoi. Tata, bye bye, bye bye. Se tam than lai se kaki tongo de, chakha khaijak nang le, ang bo chakha. Tam than lai ke tongo de, khulumkha kaka Lisa kaki tongo de. Tata, bye bye, ma tam than lai se. Ekta mama si bai borok ni bag phaimani ekta mama si bai. Oh, ekta mama si na borokni. Tamo aswk bag phaijak waisa. Kisik, tamo kisik kachak kamin. Kisik kachak kamin, thansa sala biyang thangkha hansa. Thansa mithi ki tongkha na nong kok khanai. Aswk kaham ni ang horo, ang korono. Ma hamjago. Aswk kaham ni ang korono ma hamjago, bujiliya mar mang se. Nono like ma risinai, like ridi ako, like done khai ridi, subscribe khai kore khai ridi do. Bai nwng tamo nukjakya swn, ang nono like rikha, ang thukha do, good morning, so pa, good morning, good night se. Bo ano kumui nugo. Ano siniyalwi sanjak. Dike mora tamni kumui nuknai sa thansa o nono. Nwng thansa bini bai bai de kaijakna naiba. Kwpal dike le dike. Dara khe toro Tero Rider. Roman Rider songni yango tabuk phaikha ten rokni bai uma chao. Ano tamoni jani kumui nugo hwnsa. Buphuru nono kumui nukbo, angbo kumui rok nukma se khe khnaya kubla ha, nukya kubla sa ani live o phai phuru ba. Kumui rok hiya bwla ha, waisa phano. Bai bini tini LB o kumui ma hin tong sio tini da. Tini da kumui hin to. Ang thangwi maliya bwla dike. Ani abo onung yang suka. Phaimale phaikha kunu se nukjakya so. Iko thansa ayo kolok nukha te phai rwkha. Tamno nukjakya net man bwle ani yango ba. Tini tabuk horo ancho o. Iko dike na hala tini tiboni ekta ni simi ani data on wngya. On wngo do hwnkhe kun phan nukya. Net se kwrwi hwnkhe ba net pack rok bo dakha net to tongo haiphano dakha ta net rok da. Tamoni bagwi problem wng kwtal rok danya bikha net pack rok. Wngya twi wngya twi sida. Hwnkhe ang bo haino tong tongjakha, ani ri rok nai tongjakha ta, hwnkhe thusinai hinwi nai, thusiwano hinwi nai mobile nai nai khe na taisa data hinwi on khai rwmale je notification haino phai plang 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 hwnkhe ba, he mora rok thuna thubai khna chini hinwi nai norok bai kisa kok sana hinwi live o phaikha ta tin para boro ba lainoi nini ang de thalik buphango chwle thalik buphango. Chini school o khe kom si bai buini yango te tabuk phaikha ancho buini yango tabuk phaikha ancho o. Chini yang rogo bwswk phaikha saimanya thansa sala biyang thangkha ancho abo YouTube research jodi ancho. Ehe data se wngya mora. Kun phan naimaya WhatsApp bo naimaya Facebook naimaya kun phan wngya sala thansa biyang thangkha ancho nini bai phaikha. Phaikha sala hinso. Oma sabo boron bini bai. Boron sala boron kumui thwinai kalai a. Kumui dira nwng. Kumui diba nwng hinwi sao. Kumui diba nwng hinwi sao. Borom kumui, ang gari chaloknai hinwi sao. Gari chaloknai? Tamoni gari chaloknai sa? Kok diwi ano tini on mangliya, ang sino solo sungka. Je net kwrwi tini ani. Tamse nwng kha aswk nosto, sala nini bai no tini iPhone pai horkha, ang sa, o iPhone pai horkha. Ani mobile, ani net. Mankha tini ani porikha 20 ni si 18 tarikh o, ang sa, o mwnai pori di to, kaham khe pori di mwnai. Ang gari pai rina naio, i10 gari sala thansa no, o thansa no gari pai rina naio. Oh my God, hwnkhe chwng ma kalainai bwlasa. Jotono ma kalainai ta, tabuk MB tai maliyo, hinwi sao. Ani le on se wngya wngwi nai huta ma gwnang net pack dawi nai, yang le net free se man tongya diba huta. Tamse ang o mobile no sida chol man tini sim no so choli mobile le thik no. Tamse ni Airtel aswk hai wngkha sala ang dai hor rano hinwi sao, dai horna pho dike. Dike. Dike rang kwbangma. MB hinwi sao tabuk MB tai maliyo. Ano i10 rwna pho hinwi sao, i10 rwna pho hwnkhe ba. I10 phalinai. Tam khainai sadi nakhai i10 rwnai tongnai. Tai mai chakha. Toksa bwsa, tai mai chakha. Bai tabuk recharge dam wngkha, 239 ni se 299 wng thangkha mwnai, wngma marwkjak sukha ang. Thwinai amswk dam, i10 bo chao hinwi sao, kumui nuk de thansa sala hinwi sao. Kumui nuk khai se pai rwna pho, thwiliya na. Good night, madam. So, baisa, ai bai, Susmita, baisa kum, baisa kum, baisa kum, nwng bahai tong sadi, mai de saka, bai, hana, ani mobile tini data on wngya pura sapung. Ang pura haino buini live bo thang maya, ang bo live khai maya wngwi tong sukha, tini ang dukhu nang sukha, pura duniya kwrwi hai ma tongkha bai, nala net kwrwi hwnkhe duniya kwrwi haino. Pura haino chok chok achuk ma tong sukha oma. Uff, uff, tini ma rwngkha ang. Tamni on wngya siro nala dibor ni simi on chwngliya, on chwngliya. Hwnkhe ang khe uansukha kunu mungsa swk rok wngkha na hinwi. Alada mobile o sim taka do amo bo wngya hwnkhe ba. Net pack bo kwtal tai naikha. Amo bo wngya. Pura thaisingo se ang ko on khaio do 10:30 o thusinai. Thusinai hinwi nai. Data on khainai sino wngya khe wngya tamo khaisina hima se. Data on khaimale wng sai rwkha tw. Ma rwkha tini ang ani khe recharge painai 15 tarikh o tei dai liya pho ma baba so ang so. Ani tai 3 din tongkho mwnai, 3 din hwnkhe paisinai ani bo haino. Tabuk se nini bai lisa ani nokni gothok bai mai chaui bini nogo thango. Aboni bagwi se buni live hapya. Ma. Nini photo phunuk di hinkhe, acha, kaham khe pori di hino, acha, kaham khe pori di mwnai, kaham khe porina nango, kaham khe pori khai ulo onek kaham khai tong mwnai. Bai nini chengra, bai, nini bai chengra sao on rok wngya hinwi, chalak se sao bo, ani nogo se gudok mui song tong phaio. Dikele, dike net off khlaijak wngna norokni ayang. Ani simi se wngya baina hala, buni khai wngo. O ani Airtel sim o swkango bo atomsa horo off wngwi thangwi nai, ang live loop off khai maliya. Tamo wngwi tongkha sido saimaya. Ko mobile rok switch off khaibai tika, reboot rok rwbai tika baina hala, ang khai sida jaija sukha tini. Nwng tini haya khe chakhamu hor wngkha hinwi. Tini haya khe to chakhamu, ai phano ang bo seler hwnkhe video bo rwjakliya, tai se live bo khaijakliya, nokno khatang bwlwi ang bo. Ang kunu kok khwnaya bwle hinwi, sabo saya khe hinwi. Sala hinwi, o hinwi bai pura mar wngkha, tam bai mai chakha chakha di pai chakum. Ang kunu kok khwnaya bwle hinwi. Nwng kunu kok khwnaya khe ang tamo khlai sinai? Ano blur rwna da rwya hinwi. Nwng face phunukha tei bo profile rwdi hinkhe se thansa naina phano no papa rwdi kumo hinwi ani khe watching time cut wngo hinwi. 1 year kakha na bai, 1 year kakha hinkhe cut wngo je 1 year wngjak wngjak 365 ni bisingo. 365 ni bisingo je video tongmani aroni simi se wngwi tongo. Aboni bisi 366 rok wngjak hinkhe bebak cut wngo. Man teibo 2 year ya diba ani. Ang mai chaliya, jotang mai chaliya sa bai. Aphuru khe pura cut wngbai mang ani 2 year ni double double cut wngo bai. Bwswk khe kosto khaima wngkha, sailab kwrwikha. Tak se kisa santi wngo. Rang le buphuru se malang noi sidu saimaliya. Bai nini bwswk rok wngkha ba watch time. 1K rok kajak de sala. Ani channel o habwi video o ani mwkhang naidi hinwi sao, okay nainai. O ani bhai ang haikhe mwnai pohor phaikhe mwnai pohor. Hello mwnai, bahai tong nwng? Mai de chakha mwnai? Ma mwnai mwnai sakla phaikhe. Lipstick pai rwnai nono ang do, lipstick bai tamji wngkamo, nail polish bai lipstick da sankamo ano ba kajak no. O bai sampli ni 2K kaka hin sao bai, nini le 2K rok le bahai. Doti doti kardi, live khaidi video bo rwdi, hwnkha khe kawano. Emne live ni ba kwbang kwbang no kawo nwng bwlasa bai. Lisa ano siniliya ang thangkha ani comment poriya hinwi. Mora tamni nini comment poriya wngna sa, nini comment poriya khe samung comment pori tongsa mora dikele dike nwng. Thuka do peto, msa oma, thusina po, mane pohor kai, saheb hwnde ano mwnai, mwnai pohor nwng ano saheb hwnde, saheb hwnde. Bahai se kanai hino, cut se wngtong. Ani bahai no ta bai. Nongni le 1 year wngmani se cut nukgo, 2 year ni hwnka hinkhe ayang 2 year ni bo cut wngo, yang 1 year ni bo cut wngo, double double cut wngo nala ani. Kosto mosto khai no ma khaisio video kwrwdi, live rok khaidi. Ani to aphuru live rok khaiya bwla, ang video bai mang se karnani bai. Hinkhe ang live khai phuru ani 3600 ni upor kajak, hwnkha hinkhe ani tai 400, mane 400 ya, 350 ghonta rok nango ta. Hinkhe live khainai wngkha ta, aphuru khe live bai bai dalogwi nai teisa doti wngkha ta. Hai aphano tongkha mo, tobo ler ta bai onek. Mai chakha da ani bwrwi Lisa, chongma nini bwrwi wngkha hai de ang. Okay, good night. Duma kok si khwnaya khe ang tang nono bai khe good night hinwi sanala. Bai, hai bai. Naithok di, mai da chakha nwng? I mwnai mai chakha ang, nwng mai da chakha? Ani channel o kwtal wngkhe subscribe khai to mwnai. Nwng biyang ni sakha di saheb on fire, Free Fire on. Morasa. Saheb, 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 saheb. Dike ta oi bai sa sa yo. Selai ron se live khai tongo norok bai malai bagwi. Lisa, nwng YouTube ni payment da mankha? Hwnja manya kho bwle. Mankha hwnkhe phunuknai bwle nokno. Mankha hwnkhe norok hai nuknai bwlasa. Free Fire, kon hebe, hwnja. Kon hebe, muya wndro. O, mwkhanai kok bai mora ses wngkha nini. Ang, agi ang LB khlai khe wngkha mo. I, agi khainai bo kwrwi bwla. Ani bo khaijaya ta bai, ani bo khaikha hinkhe 1 year rogo man thangkha man tebo. Asa ang khaijaya nala saibo maya hinkhe ba. Ang khe omo hai se to bai, live ni kao nungo hwnwi sai maya. Ang khe ba khaijaya ta. Kolo se bui sao kao nungo hwnwi aphuru khainai jaka. Aphuru le ani ai 3600 koros khai thangkha. Hwnkhe 4000 wngnai tai bwswk le nang bahai diba. Hwnkhe ba wng thangkha tabuk tei dati no. Amswk live rok khaina nangliya. Bai ang khe college wngkha. Wngkha khe Agartala college o porina muchungo ma baba song khe ADC degree college poridi hwnwi. Hwnwi bai ang dukhu bai ani dol rok khe MBB college o porina po o college no to amswk kunu abo khainani kwrwi mwnai. Jes college o phano pori mano hai phano MBB college o hwnkhe bai teisa wanjwi rok se bango ayang hwnkhe bai khangrai rok mangsi kwbang kwbang sida. Do nai nai di ta nwng, nwng number rok kwbang manwi nai kok rok khwnai tongkha hwnkhe bo mwnai nini ama song hwnwi ba tamo nini kok khwnai wng nai hai tei ba kaham khe pori di ta. Mwnai Lisa ang tabuk no mai chawi phai dorop chicken bai ang no tini mui songo ba dara nwng mui songo thokana hwnkhe dara. Nwng mui bo songna rwngo na, nwng khe tamo mui song hwnsa ang de. Toktwi se song ble, toktwi rok motor rok song, mankha, mankhe party hwnsa ang, yes, like done, jaha, hwnsa. Boss nahala ani tini pura Dibor ni simi data on wngya, on wngya, on wngya, on wngya, sida ang nini live o bo thangmaya, kemni thangmaya, vlog rwna naima se upload khaiya, upload khaimaya, data on wngya, WhatsApp poito on wngya ani tini. Thaisingo se thuna naima jatomsa on wngri se ang kisa on khai rw boss. Nini live o phaimani ang tini bai Binti phaikhe hwnsa i. Which language you are speaking? Kokborok Lisa hwnsa i. Aro tai sabo YouTuber tong sadi subscribe khai rwmano hwnsa. Ano khai di morok bai tei email tong pa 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 hwnsa. Chakma no, no Kokborok bai Binti ano buwai nukdi. Ang Lisa ni chwla se wamayo thwikha ang tabuk. Pohor hwnsa. Lengwi tongo tabuk ekdom aram nangya hwnsa. Bai nwng vlog bo rwdi daily no wngano. Oi hinwi song, he sari mwnai dengkha bai dengkha prank phaikha ang hwnsa. Hai Binti ya on fire, bai Binti on fire hwnsa. I mwnai hwnsa. Dara nwng buphuru thanai se nogo hwnkhe nwng Sunday o khe nwng Saturday rogo pha phaina na. Saturday o phai, Sunday o thangna ta na dara. Jotono hor kaham do, ma mwktwi phai tongkha ang. I do ek bo chakha nini mwkhang khai nukya sa hwnsa. Mwnai nukgano, tamni hai wngkha hwnsa. Nahala kunu wngya Lisa se, nahala o swkango bo. Boss, o swkango bo live khai tongma se horo atomsa net off wngwi thangwi, bini satai live off wngwi thangkha nahala. A dino bo tamjini Airtel hai wngwi tongkha, koyek din buini bo hai wngo hwnwi sao, net off khai bo Airtel. Tam hai wngkha ang le, pura joli sukha abse nahala ang khai net se on wngya hwnkhe ba, tamo tini recharge rok da pailak hwnwi recharge rok bo khaikhe to net pack bo dakha ta on wngya je joli kha rang ma gwnang thangkha tini ses hwnwi. Mano sukha ang tini. Uma, mohai tai tang thung, buini bo tang thung, uma, kosto nango. Net kwrwi, duniya kwrwi, Sujit mai chakha hwnsa, o bhai, ako khe good night bai hor kaham, e mwnai hor kaham, prank mai de chakha nwng, good night bai nono, e good night, ha, ha, ja, jambu, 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 abo sabo sikok hai, khorang, hwnwi sao, sikok hai, thwinai ang le. Lama rwdi ano, jo lama rwdi pho like then thank you bai, tamo mai chakha Priya mai chakha anjo joto jaga malaio bai Bindi anjo. Ang thangkha bai Bindi anjo. Hello bai Bindi, tamo khaina tamni thana sa thike net problem o i tamni net problem o situ saimali ani dui din wngkha o swkang waisa tini waisa ba tini le belai mar wngkha ta Dibor ni simi se pura on wngya on wngya on wngya on wngya sida on swngliya on swngliya. O, muko sim bo swlai naikha, oino mobile o switch off bo khai naikha, reboot bo rwi naikha, pura jatar pot khaijak ang tini. Ang no bwswk khatang tong jam bo ha ha hwnsa, hingsa kha Bindi hwnsa, je jaga bai Bindi thango, ang bo aro no thangnai hwnsa, iko tongmani khe da, ang bo sakha hwnsa bai Bindi ni khitung se ang, bai Bindi phaijak oro tong de, nwng kai de kaijak kha. Kaijak kha sa bai kormo twi sa. Kaijak kho mwnai, peng hwnsa tamo swk berai Bindi hwnsa khitum phaidi berainai hwnsa beraiya le jambo hwnsa. ST Mayarani Debbarma, Srimati Mayarani Debbarma. Twma Srimati Mayarani Debbarma hwnsa rwkho duita jaga no beraio ang tei beraiya. Boro boro berai to. Ani le net problem wngya, ani Airtel problem wngkhe Jio on khaio. Airtel tamo wngya ble agi, Airtel ba kaham no ble, tini tamo wngkha sito sachi maliya thu pura ang bwswk kamna muchung saima thansa ancho nini kok khwnayo khwna taisa nainai ang hwnso, khwna naidi to, khwna naikhe hi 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 khe mwnwi tongdi. Hi, hello, hello, nini ani vlog. Hello, bahai tong kaham de tong, like khe, like khe di, thampui bo waro, kobo kolomo, fan tola thani, ha ha, hwnsa, pohor, ha, hwnsa, chwng jotono thansa, yes, chwng jotono thansa. O dukhu bisoi mwnai, nwng khatangkha haida, sailap kwrwikha, nokno khatangwi se ang live khai rwo, tara phaibaino hwnwi buini live bo thang maliya, hwnkhe malai maya salsa malaiya kheno bwswk khatang nokno ang bai tei kaisa bo ar thangnai, boro thangnai hwnso, Doctor Dipankar Debbarma tamrok sabaikha, bai Bindiya on fire hwnso, bai Prince ni aro, bai Prince ni aro Tei nini oro khe post bai mai chakha hor ha chini yang Airtel recharge gwnang free sim bak tong phaio. Tamni bagwi tongsa ta nadi thu. Muktwrwi phaikha sis hinsa. Thuchi di hinkhe tamo mui bai mai chakha bindi mwnai le sabo hinsa ang toktwi hinkha khe bai tei tamo hinkha mo toktwi mungsa. Ta kaisa khe motor hinkhe chichiri. Bai nini para khai borok sa mane ani para Bisramganj o ani para borok sakha di, kaham da tong, kaham da tongo dara tangkha bachai jangkha kaham da tongo nungkhe bahai to tamo mo live photo sini nuk tongkha hinsa o photo simi rwjak o ano subscribe khai bai di please hinsa o subscribe khai bai di chwngno thopsa tongnai. Bai Bindiya nini gan rwna bahai acha bo gan. Ang kisa blue rila, ano kisa blue rila. Okay, NISE, National Institute of Skill Education. Ish. Oh, Prabhu. Oi, boss, ani bagwi kaisa swi holla comment thansa ani comment ai khorang khanaya po. Kwpal ang boro tong sinai hin sadi. Buani doctor se nisa, ang saimano nukya de hinsa. Goli nangano ha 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 hinsa. Khwnani simi kharsi mela sabo sabo phaibainai hinsa. Ang thana naio. Nini ani horkha hinsa thansa sala. Nini lolai lolai nuk tongkha hinsa ha hinsa ha hinsa. Ano khe blue riya de tongri thansa. Thansa, thangsa, thansa. Don Bosco school gana thang, thanani ang. Boro Don Bosco school gana rogo thanani sai tongkha. Guli nangano. Ha, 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 hinsa hor twi hinsa ano blue hor rwla hinsa. Blue hinsa, ah, ah, hinsa pohor, ha, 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 hinsa. Joto borokno ta aswk blue riya ta. Khar thangbaio baksa. Ang off se khainani taisa khe mungtwrwi hai tongkha. Rwkha mora tike. Blue riya khe ang rosajakya ansa rwkha mora. Tamo blue hinsa, blue ano riya ani sa muitu narak de hinsa. Rijak mora sa ano se hor de rwkha kisuk hinsa. Nwng khai live video khaiya de bai hinsa. Live video no belai manai mo bai Bindiya hinsa. Bwlam bwlam hambai, thank you, tamo wngkha hinsa wngya. Sabo like khe, like khe di do, hwnkhe jara kwtal hwnkha hwnkhe subscribe khe lai di kisa. Please maya doya khlainai ano bo. Children Academy je, tamse nwng sai tongkha amo. Taisa khe kharnai khe ang. Mama bai jena saibai ma man. O ba o da swkang ni aro da thang tong he no. Phai khe chini nogo mai chawi thang de. Nini nok borok wngkha ba kumui bai da wngkha dara da wngkha kumui da wngkha. O hinkhe ano bo blue hinsa mora bui blue ri paina sa comment pori khe na tong de. Blue no tamo aswk seklai kisa kisa khe bak rwbai de nisa doctor bagwi rwnai. Oi bai tamo khaisa mwnai haino tongo. Live khai tongo nwng tamo khlai tong. Da kisa rwchap di ta hinsa. Tamo rwchapnai tamo gan rwchapnai sana ko gan ni bumung kisa sagadi. Gan se rohor do rwchapna hwnkhe rwchap bo ang jotono gan no jodi mankha hinkhe. Kisa hinsa, yes. Wednesday simi class kwrwi. Ang le nwng gana rwchap tongnai se ang. Kisa nukjak de bai, hinsa Somit i nukjaknai zero, hinsa tamno zero. Tamo doctor Lisa ni khorang tin din mai machaya khorang hai hinsa. Bokhorok mihimsa, oi DK, DK, oi thansa no kisa comment khai rwla ani bagwi nai. Blue chahiye, ruko, ruko, comment khai gela do thansa no. Phikung, phikung da motok hinwi comment khai di bono. Thansa no phikung da motok thansa hinwi swngdi. Prank nono sub khai rwkha, sub khai rwkha bo prank. Bai Sampli. Melody Cave Studio. Ang le. Phikung motok tongkha thansa. Mamui songwi twina tonina khwna mela o phaikhe sadi. Okay, okay. Khwna phaiglak ang khwnaya. Phaiphuru sanai hi, hello. Blue ano okay maliya. tongo Rumi Singer maliya tongwi. Do swi hordi do, omo hai khe simi abo sai rwkhe ang mangla. Kisa dui line swk swi hordi ta, thansa Lisa sao nono, bikung da motok. Bikung se hwnma borok bikung hinwi sai tong kho. Bikung rok hinwi. Pohor nono bo sub khai rwkha do, 16 like dan, thank you, thank you dara. Maida chakha, blue roti, blue bai sample sansa kaham, blue chaye doctor cho. Ang blue rwmang thwinai khe tongna di ta kisa ma. Ang mai cha chaya hing tongni ani khorang se thwi thwi thwi. Good morning rider, so agoi phikung se, phikung se, jambu nono bo sub khai rwkha ansa, chakha ansa, hai di ba ansa. Thansa khwnai si tongna, chalak si tong bo ta, acting khai tong, acting, acting khai tong bo. Jotono sub khai rwkha do, ansa. Hambai sama bagwi ko, ansa. Hai, ang se sao hwnwi sa de. Lisa se sao sadi hwnwi sana rwngya de. Dakon bai Bindia hambai ansa, SM good morning ansa. Asole biyang ni wngkho Bisramganj ni nwngle bai sample ansa. Oh, Mintu. Nwng phaijak kata tini. Ha, ha, ha. Nokhendra ansa. O morasa Pohor sadi. Lisa se sao hwno. Lisa nono hamjago thansa ang nini kumui. Mora rokno haikhe ta sadi hinwi sa nongno. Nongno haikhe ta sadi hinsa. Good morning nono bo bai sample hinsa nini kami bo jaga sa laisa hinsa. Ani kami de M Bazar gana o sile. Nini le biyang sagadi. Bai sample biyang tongkha. Tini tini ang blue. Blue chahi khoroksa khoroksa khe rwnai tongani. Ani blue na di Lisa ansa, okay. Prank mwnai no sub khaini ani blue rwdi rwkha ani. Oi bai sample Mintu no phungjari uri rola. Tikhe yokliya Lisa bai thansa no LB o kai rwlai sinai ansa. Kaisa kisa berai gana ang, okay, tamo aro bo sinijak mamang da wngkha ansa. Sinijak mangno Bisramganj ni M Bazar da. Tamo wngkha ansa net kwrwi ni bagwi sita ansa. Joliya diba, tabuk berai gana kisa salo ansa. Ani boss tongla, kok thaisa khwnai thang de, ani kok kisa khwnai thang de, boss. Boss, blue ang se first sabo ansa. E, dako, Mintu no uri rohor de ako, nono blue rwkha hinkhe. Mintu no kisa abo khai rwdi, mora no. Ang to khaina khe khai mano, but khaya. Papi rok no ang tangya. Boro thangnai bai Bindi hinso. M Bazar ba ang sini sukha bwle tabuk hinso. Ano bo twlang de hinso. Bisramganj ni gang rok se bwle, Bisramganj gang se oro. Bisramganj gang mang se, nwng biyang ni sagari Bisramganj gang da nwng bo. Ai swi bwsa Mintu. Ang bo Bisramganj ni, jotono Bisramganj ni oro, Bisramganj gang mang pho. Mintu tamo abo hinsa, Mintu no kiro phati rwgadi, ang musuk bwsa hinsa, nwng Bisramganj ni Bapmoni no to da sini, borom Bapmoni, Dewan Bazar ni hinsa, o Dewan Bazar ni khe sini ang. Dewan Bazar ni khe sini ang. Phati rwlainai chwng jotono thansa hansa. Chwng jotono thansa. Bo khe ses tini. Da bai se tanjaknai chwng kebono kiriya. Chwng bono to da bai se tannai tini. Tukra tukra. Tukra ke mera pyar hinwi nai. Bono waisa dumsa khe dum tukra tukra tan suwi rwbai. Hwnkhe Bisramganj ni Porotha dokan, to taise porotha dokan, porotha bo porotha, ayang Bisramganj ni molsom dokan o da nwng tei rasa sala ano, molsom dokan chani hai bwswk thokma momo rok chadi. Harung kuchuk, harung kwchang, Tongsani khorang jadu. O, harung kwchang toksani khorang. Jadu nwngba ano tu de khatang. Dongor twi kwlaima twi khereng khereng. Nini jamkangma, jamkangma kubui de ere. Nini hamjakma se na, nini hamjakma kubui de ere. Ba, ekdom mar khe saka. Ba saheb bo gan si thepai rwsio. Gan bai ma sao bangno. Khwna ang LBB, live video khai. Khwna nwng live video khaiya de. Bai ang le thusinai khe Kormoti, Kormoti good morning ta bai tai bai. Love you too to all. Mwnai khwna khaikla next day o phaidi to ATM gana anchok. O, ATM gana ni partha da, SBI ATM gana ni partha dogan to sana. Ang khe Durga anchok. Nwng khe Durga? Hello, hello, Dalila, hello, 90 percent, ses. Manliya tongwi Rumi. Do swi rohordi dui line se. Mintu bubagrani thansa hinmani khwnaya khuna. Khwnaya khu bo. Bo ekdom pura dusala se abo. Hinwi sao. Khi chanai rok sabo mai se, khi chanai rok se abtwi rok. Haini bagwi no hai tongbai belai kwtal sabo sabo kwtal tong subscribe khai ridi, subscribe khai kong khe please maya daya khai ke like rok khai ridi to do maya khai bai di ta ano kisa. Nosto Chondro no subs khai khe ang chwng. Thansa khe waisa ni bokhorok tungphlajak. Bai Sampli tamo mai chakha sa. Chwng jotono thansa, chwng kebono keriya ha, hinwi chwng. Waisa tukura ki mera pyar, hinwi ri kabnai bono. Nwng Basanti no to da sini Doctor Lisa, hinwi chwng. Bo Basanti? Bo Basanti, bon para para, nokhani saka, bwkhani naiya, nono ang pogwi maya, uff. Oh my God. Durga Chaudhary para ni si hinma se. Oh, oh, pogwi thangkha, oh, saimangkha nwng bai, bai, kokom bai, corona no nwng tamo se kwlai hin samani. Bujikha, bujikha, tha mwnwi suka song manliya tangwi hinwi sao. Manliya tong, ihi manliya tongwi to bujikha to, hwnkhe gan swi rohordi hino dui line swk mane kokthai swi rohordi ta gan ni ang naiwi rwchapnai ta atwi si sao do. Tipra Motha thansa, good job Pohor hinwi sao. Dal bai si chao hinwi sao, truck le theta thukhe Bisramganj no hinwi sao. Bisramganj tam para sadi ta morale. Bo Basanti, thansa chwng thansa. Ani mami si kwlaio hinwi sao, nini mami kwlaio. Bisramganj tam para o ni mami Basanti tong ba? Nagendra tamo bai mai chakha, ansa Narendra si Narendra tamo bai mai chakha ansa. Bai Sampili, somoini Sampili kwdalwi naidi. Dumali bai sarwi tongo. Khwnawi naidi waisa. Somoini khorang dangamo. Chumui sampli kwtalai tabuk se ang mwchang sio jo. He tabuk mwchang sio. Ang khe pun bahan bai chakha. O pun bahan bai po. Master para jo. O master para da ang saimaya. Nwng khe bai sam jo. Basanti hai de. Okay. Beng side mano Champaknagar o je kunu wngkha ani mung sai rwdi hinkhe no Champaknagar ni wansa rok ano thor thor se kirijak bai bai ano hinjak. O Pohor, Pohor rider hinwi ma sanai te haya da. Waisa swk thangkhe ma sanai saima nainai dukandar rok no, "Ei Pohor, Pohor sai horo, Pohor ni saheb se ang," hinwi sakha khe juta, juta dokan thangwi juta sanwi tongwi na. O ang le dal bwtwi se hinjak, mora Pohor hinjak. Sampli mung khwna khe ang agini bwrwino muitu mano. Manliya ani Sampli no. Nini ex da? O, o ex rokno muitu manpho. Pohor rider hinkhe ses borok hinkhe kirijak ba khaija. O, nini parani mung khe, so, chumui khorang. Khwnathokha bwle, khwnathokha bai. Thank you mwnai, tei gan rwnai do, gan khwnadi. Nini para khe biyang o disa, jo ani do. Eko yang o se ani Bisramganj o Sampli, Sampli jo. Chumui ni Sampli gwdalwi naidi. Khwnawi naidi waisa hinwi saboni para thansa hinwi sao. Bai Sampli thansa ni kok khwnaya pho, khorang khwnaya pho satio acting da khai tong si do. Saimaya ta acting rok phano khai tongnai se. Norokni nok nukha ang gundi hinwi sao. Tai bisik ya hinwi sao. Ish, bo se ani nok nuk ti himale. Bora nok nugwi tong sano. Ai bai Sampli tamo wngkha thansa no ani kok khwnaya photo kisa comment khai sa de bono. Nwng bora ani nok sini tong hwnwi ani nok kwrwi hinwi sadi. Sengwi thangkha, Lisa nok sengwi thangkha hinwi sadi. Bisramganj twma para hinwi sao. Bisramganj bazar gana wano nini le biyang dara jaldi milenge hinwi sao. I bo se jaldi milenge hinwi sai tong ti mali. Phaidi nono phusung khe togwi rohornani. Bai Sampli ta hinde hinwi sao. Kapna muchungo hinwi sao tangwi ang thuse nai tangwi sa. Khe kobor. Korboni ya pohor tamo? Korboni ya pohor jo. Korboni ya? Prank jo. Nini para le buro bo phin jo. Ani de go Bisramganj ni le chini school ni best naithok ani bwrwi Sampli no o gabor di o bo jo. Thansa mwnai, thansa mwnai ki khobor jo. Thansa kok khwnaya po ani net pack paijak hinwi sai tongo. Bai Sam jo. Thansa uskang phaimani ani nok rok nugwi thangkha po. Milenge hinwi sai tongkha nukya ta, jaldi milenge hinwi. Bo boroni phainai oro naitong phai hino. Bwtwi tukuma rok naichom nai sla. Bwtwi tukuma rok naichom nai simo kirima singsa. Bo samung se phai naitong phaio. Kirikha ang tabuk. Ang khorang khwnaya bini bai hinwi sao. Tang bono ja tak kutungnani ang lutpat khainai waisano counter bwkhak da mwnai. Counter bwkhak ya. Udaipur lama se. Nwng le Debbarma da, Debbarma da. Oi, Debbarma no, net pack set ses. Pack ses hinsa, okay. Oi, tai kaisa mobile bai comment khaidi, tamo question rok tong nini hintri se. Ani tamo question tong, comment khaina no, no, khub comment khaita gwnang no na. Phiyung phatiri rwchaya khwla thansa nwng oro comment khainani sai tong, khaiya ang nono comment. Tamo wnglai kok khwnadi, tai malaidi hinsa. Ang comment khaiya bono khwnaya khwnaya tongthu. Ang swngtima satiya, tang khaina phai hintima le satiya. Tei swngya ang no tai, Lisa nwng hadulti no tuda sini. Boro hadulte, umayo motha si thwina, motha ang thwina hinsa. Motha, bai Sam, taisa sade hinsa. Bai Sam tamo taisa sadi po. BC, BUC gana bini nok, o BUC gana nai siniya. Haya khe thansa mwnai. Drone twlang thani Bisramganj kami. Drone twlang kha. Nini number rinai de hinsa. O riwano, olo riwano do. M Bazar naithok bili kubui no satiro. M Bazar o se habwi thangkha nang ya khe. Thansa twi tukma naichom nai se bo. Abo khe bo tepsa khe phaidala. Toling hai khe tepsa khe nukrwkya. Bai nwng SK no to da sini saka di, SK bai kotor bai Sampli bwsa nangya bai Sam, ang joto swbai sukrubui nainai o amayo, o swbai sukrubui nai mante na phano khupui phunuk jaya. Phai khe khupui phunuknai ang hai se thansa nwng sabo. Naithok, naitok di Lisa no, anta naitok di, thansa bihiya manjak kha, thansa bihiya manjak kha na, Lisa saka di, SK no to da sini, boroni SK, motha ang nini kok khwna mang thwinai kha, ang da gundi hinwi sao. Ang M Bazar ni ri o kungtwi silwi kabo kha. Puro bor jeni silwi kabo kha. Ha, motha hinwi sao. Sukuram no se hinwi sao. Bo Sukuram, ang le thwinai kha. Boni Sukuram ro bura rok no ang bai sinala. Sabo ani SK ni mung khe sa hinwi sao, sido pohor hinwi sao. Pohor, pohor hinwi tongkha. Kaisa biya mansa kai male por chaya mo matal maya hwnkhe ba nwng la kwla la ha da nwng le kwla la ha da boroni kwla na hana ne sikli siko ha nwng Ranjit no de sini lisa bo Ranjit parcel rwnai Ranjit no de hin pi ang da sa pi ang da sa te thansa bihiya jo. Nini dara wak bepari hinso. Bini dara wak bepari. Wak bepari. Sino bo wak bepari ro. Good night. Oh, oi bai thujinai hai tene. Agi album khlainai hinso. Album khlai Ranjit bo Ranjit. Nukhe sini na hai tamo no pohor ja. Jyotish master no to da sini. Ang sini abturo bura rok ta sadi. Ang tam saba hinso. Khwna taisa live nai nai di ang bo sai maliya hinwi sadi pohor. Thansa no sadi live nai nai di khwna ang bo sai maliya hinwi sadi. Sido sai maliya ang bo, sido sai maliya ang bo nwng nai nai sidi khwna live hinwi sadi. Thansa no bihi halai gira tabuk. Ma buphuru chini 1 ghonta wngwi thangkha, norok bai kok sakha hinkhe buphuru chini somoi lai thango sai se maliya hinkhe tamno sai tong sa hinso. Wngkha nwng Bisramganj ni ya. Tamni Bisramganj ni ya wngnai sa Bisramganj area ni dukan rok swngdi ano hwnkhe sanai borok le ta swngdi ta. Ang hai langka borok no sinai hai da. Nini bura dolong no ang bagwi sinai sa. Dukan rok swngdi, SBI biyang, Eco Bank biyang, hwnkhe mwkhwtwng bazar biyang, bazar biyang, parlour biyang, rangchak dukan biyang, momo dukan biyang, hwnkhe ayang stall biyang, Flipkart ni manwi borok rw bebak swngdi, gari station biyang rok swngdi, lama rimi kasle wano. Lama rimi kasle wano nai himdi do. Lama siya koro wano khorang khlai di do. Nwng gana o tong khe ani logi o tong khe ani. Nini number riya do, tamni number nangsa. Ahare norok bo bujiya Bisramganj ni se hinkhe bini abo so. Bo Bisramganj o ako tamo Bisramganj o bura rok bumung sungkha bai khe saimana hwno. SK no joto borok se sini o gunda se bo so. Ang sini ang bahai gunda rok no ang sini tongna ba. Bo bon boyes bai boyes thangsa bai ang hai olanga bono sini dol kaisa rok simi sino. Ei. Aga mwsa sina, ai ang mwsa sinai, hinsa mwsa de. Norokni nok bo jaga gundi, didi ang saimano, hai phano aswk kaham khe saimaya, hinsa, saimaya khe, ere West ni master pora, master SK hinsa. Saimani ang, tai tamo biya bo cho. Kaham khe pori di hinso. NIOS ni master pa tamno kaham khe porina hinso. Nwngla boyfriend tongo da hinso. I boyfriend tongo. Nini le girlfriend rok no to bini boyes 35 se ble hinso. Ma ang kang bai khe sina sa. Ale gunda rok no bai khe sina hino. Ang le lengnai. Ang siniya kwpal ang bai khe sina ba. Nwng ano aswk bisas khai khe bang tai thang khaisa nwng ani vlog rok naina khe nai nai mano. Dike vlog rok nai nai ta biyang ning khana. Bazar kwcham tolani nok SK bazar kwcham tolani. Tei chakma phaising da. Ang nayok hinso, nayok phu. Ranjit khe lama rimi himani no wansuk mwsanai sipo hinso. O hai de. Ang video rok nai se bla. So. Bazar kwcham tola. Mukum twtwi si SMS khaima tong sio. Tamni mukum twtwi bai khai tong sa? Ayang kuwai buphang kwbangma kaijak, aro no bini nok hinwi sao. Wngma hwnkhe Borkula mon sai tong nung bwle. Bo khe ani best friend Ranjit. Oh, tamo wngkha mwnai, wngya bwle dara. देखते रहो कि होता है क्या, answer. Thuna muchung la ha, good night ta hwnkhe nono mora. Dotin thuna muchung la. Ei, ani mora rok kharbai khe live. Ai, blue na, blue najak maliya kharbai khe. Blue nai rok kharbai khe, blue kwrwi, blue kwrwi, ai blue abo rok kharbai khe. Prank da tong khomo. Ei, nongno na bai sinai to, norok khar thangbai de. Ang bo waisa hotat chao swkang nai khe off wngkhe o duniya torokna nangliya tai. Ang thumui tongo ang tabuk. Ani abo thumui tongo ang. Ang Sogoria o waisa le daily no thango. Waisa le daily no thango buphuru siniya to hwnso, Borkula mano hwnso. Hwnkhe samanjak le aro SK, SK bo ba a Borkula mo nwng bono aro sab tong ba, tei kaisa khe Jubraj, Jubraj, Lisa nini photo tamo mokol philik ya sa hwnso. Sido ma hwnso, ang le khariya mwnai hwnso, prank tong ma nukya to hwnso, blue rijak hinkhe tamo wngba hwnso, watch time komi o phudo wngkha hinkhe haini bagwi sita. Hinkhe ang o swkango nahala ani net, ang tini saidiba nokno ani net hamya wngwi tai on chwng khai maliya hwnwi. Abono o dino bo nahala horo atomsa net off wngwi thangwi nai. O Kartik song khe ba hamjak lai number nalai yang ang khe ba live o kwrwi khe off wngwi thangkha. Siya hamjak lai number rok nalai borok khe jai jai tonglai kha yang ang khe ses sai se maya. Katla songdi nogo songdi nogo katla songmani what happened here? O Narendra Modi phaikhe. O Narendra Modi se ble. Oh my God. Nade Narendra Modi phaio. Toda sini no Jubraj no hintara ang omo hai bung mane ang siniya do borok rok no ang amswk siniya okra rok no hinkhe ang aswk siniya ta dara. Nukha hinkhe to sini mano no to bumung rok maya wng mano ta ang omo hai si. Modi saheb hwnsa, good, oko ba hwnga de, good night hwnga de, Modi no hello sir hwnga de. Ba markha he da Narendra Modi phaijak tini le naro. Ba rosa khale. Ha? Narendra Modi phaijak bwlasa. Oh my God. Bai Lisa mai chakha da, mai chakha mora nwng beng thangwi tongwi. Kuwai buphang tongmani jaga nok kwtal tangjak ya da. Abo SK ni nok se o mora. Oh. A bridge gana o, bridge chikon sa gana o, nwng sabo ba hinso. Sito Narendra Modi hinso. Phai phi phai, phi phai kha hinso. Phi phai, khi phai kha. Katla soni nogo thango khe po hinso. Katla soni nogo thango nwng sabo po hinso. Oma Modi ji hinso. Sir Modi ji hinso. Oma bai mo se nwng khe nini live paikha se, ang khe ani live paikha se. Boroni live khaima se 10:30 ang mwnai mai de chakha. Amrit Shah se ang, Amit Shah se ang, Amit Shah da no rang rohorkha de, bini year khe 36, ang hairok khe siniliya. Kaham da hinso, kaham no, Modi, nwng le bahai tong kaham da sakha de. Sori hamyani bagwi phone rok kaham khe naimaya, o mai de chakha mwnai sori rok bahai wngkha nini, hinso, sini udo, hinso, siniya. Hor kaham bai moloi di, oi thusinai hai de, okay, good night to. Hambai, nwng ani live o phaimani bagwi. Beng thoko. O Modi Debbarma se, Modi Debbarma no, Narendra Modi Debbarma amo. Narendra Damodar Modi Debbarma. Narendra Damodar Das Modi Debbarma chakha bahai dang bai chakha. Didi, your eyes very beautiful like an angel. Mera girlfriend aa gaya kon? Ani bo same no anjao. Didi, your wngkha duita duita phaijak tongkha. Bwkha rok sao tei bo si bari siwo. O tamni sa Joto naijaknai mwnai, nokni para biyang. O sir, o Narendra sir, ani nahla rang rok kwrwi tongkha sir. Modi ji, please help khaikhe di nwng ano kisa to, please, ma ani kami da. O ma tokha hatai kami o se ani to kisa ano help khaikhe di sir Modi, Modi ji ano taklai final o ano tobo ano kari rwdi ma free rwo hinwi nono khwna twlangwi nuk phunugwi ano. Ano twlangwi nok phunugwi nai. Bai Maloti ni dialogue. Modi ji, Modi, Modi khulumkha nono, yakung romwi khulumo. Lota bai twi thaisano yakung surunai ang nono, nwng ta uanadi. Ako bai good night, okay, good night mwnai, dati hamdi. Free number nahi milega, nahi milega. Mintu onsa sabo Modi. Oi Modi, nwng ano sap khlai di Modi, hinsa o Modi pho, Modi se Modi. Narendra Modi se le pa. Narendra Modi phaijak. Top di, top one di ma khai 499 di po, oh my God, ma 499 di ghost di ghost. Modi no ghost sar de. Lubel le phaikha. Lubel, Lubel le phaikha, sab Lubel. Didi, I will clap rose in her hair when. Modi ano leptin riya, leptin rwdi hinwi top one se boro zero rok type khaijak twi wng bai hinwi. Ai top zero o tongkha gri se nono se maya rinani ani khali muchungo soda phuru khaya da pedo khaikale. Nono se maya rwnani ani khali muchungo. Nukmani bono ang aphuruno siniwi. Tangkamo. Nasikmang, nasikmang. Kok sana palmaya, saimaya, bini khao ang bato de tong rwngna, phiya bono ani khao hamjagwi no thangkha, langmani sai phano morok bole ani langmao kwrwngwi. मोदी को तुम्हारा नंबर चाहिए। क्यों? किसका number? Sorry, love hinma se kwpon so Modi do do do, please so tabuk se hani rok phaio so bo 499 di top one so ses MB so didi so kya? Nwng le kiss rwjaknai kha so o didi so boliye Modi ji leptin do mujhe please so Modi ji so तुम हमें top 20 में भी नहीं रखूंगा। तुम्हें मैं top 20 में, 200 में भी नहीं रखूंगा। So, uma sama, so, papa re, so, thansa kumui ring de, so, 19 like, 21, thank you, bye. Hambai, ni mai de chakha. Oi, manai, manai Lisa, ai video nai di to, in dara nai ne, to, uma. Oma, o kwpal thwikha hinsa, Modi, Modi jajo hinsa, jajo, dadu rok se ring sidi, jano, kya hua Modi jano hinsa, ang nwng bai malaina muchungo hinsa, malai di. Kumui, kumui da hinsa, kumui rok bo. Kumui oi oi, kumui oi, kumui le maisana phaidi ba. Thok phului tongo, phaiyano hwnwi. Jano se bai Maloti amo, Modi jano hinsa, o jano to nini ma jano beng dakhe. Bai ani channel subscribe khaidi bai, iman ai khairinai. Nwng ani channel o video nainai kaisa comment khaidi, ang nono back khairinai to mwnai. Kwtal hwnkhe subscribe bo khaidi. Nwng se malaya bwla ang lachio, lachijago hinsa. Nwng lachiwi jago malaio. Wngma Modi no se line rijak sini Tiprajwk khoroksa wngma hinsa. Oi sis thansa tep tep bwrwi naithogo nwng saimanya da naithogo. Boro, boro bwrwi naithok tongsa thansa khe, apna face dikhao, Satya Narendra Modi, namaskar. Nono cha kapsa khari nai, nwng se malaina muchung jakya bwlasa. Purbi Debbarma Official channel ni mung. Ihi oro sakang khe wngkha do mwnai ang pogwi phan thang mano. Nwng ano comment khai rwdi do, ani channel o habwi video o comment khai rwdi ta ang nini aro back khai rwnai. Uma Modi ji, Uma Modi no se nwng taisa bar bar phaijak tongkha. Hai top si kana hwnkhe akon line phano ma rimo. Line rima bai le tamo wngna tong mana wngna. Umi no line rio thansa boroni umi. Biyang ni umi sama nwng ano sub khlai de do please sao. Sabko namaskar. Amit Shah phaikhe, Amit Shah phaiwi takhai. Twiwi kha Modi bai Amit Shah bai phaikhe. Hai kaki, hello morasa. Dadu Modi ano bo rwdi ta mungsa se hinsa leptini thansano, oi ani mami, ai ani mani para ni bai gan rwchapdi malaina kwrwi nwng bai. Malaina kwrwi nwng bai langmao kwnwi nuklaina kwrwi hakchalo mwrwi mwrwi. Muitu mano o bwkhao, muitu mano o bwkhao, khapang se kobok sai phaio. Jadu nwng boro, jadu nwng boro. Dadu Modi ano rwdi ma koi percent phaijak comment. Lachiya le face nai si nwng bihiya thu. Jano hinmani loss wngkha hajao. तुम्हें क्या डांस करना आता है नहीं? Bai Sanjita tamo rok sai tongjao kha o kwpal jao. Amit Shah ha Narendra Modi tongo hai da. I tam nangsa sandi phapat. Hello Amit Shah ansa diga po. Oh, tini ang le ang tini tini jao. Tini khe ang se tebo ano samani hai samo wngkha hwnsao. Ano sama hinnai samo wngkha sido, sako kiya. सबको क्या क्या चाहिए? सबको क्या क्या चाहिए? मेरे को एक बॉयफ्रेंड चाहिए, बॉयफ्रेंड। दिला दो ना, please, Amit Shah. Oi, kaham de tongla, i kaham no. Bwrwi kwtal kwpal nwng nukya ta, boroni bwrwi biyang o line de samni laibo. Kiya kam bai, khaika bai, okay, mwnai, ang back khai rwnai do, nwng ani channel kwtal khe subscribe khai di. Amit Shah bai oro Narendra Modi tongo do, wngkha nai nai gidi Narendra Modi bai Amit Shah no kisa, Amit Shah, आपका अपना घर पर आ जाओ, दृश्य, ओ, मोदी जी, तुम एलपी पर क्या कर रहा है? शर्म नहीं आता? Nwng Modi bai, Modi bai Amit Shah tongo, tini live. Tini live. Thansa wana sakha nwng bai singer ni master se ble, singer master no mwnai, mai de sakha. Ani bagwi se rwchap sio, nwng mwnai lisa, यह क्वेश्चन मुझे तुमको पूछना चाहिए, ये क्वेश्चन मुझे तुमसे, तुमको पूछना चाहिए, जो मुझे फाइनल पे त्रिपुरा की टॉप वन करवा दो, अमित शाह जी, मार्क 499 दे दो फ्री में, जो ये या फॉर या, जो ये या फॉर या, जो, हाँ, नरेंद्र मोदी तुम्हारा फ्यूचर बॉयफ्रेंड होगा। हाँ, नरेंद्र मोदी। मुझे मोदी नहीं चाहिए, मुझे किसी और चाहिए। Tamo wng bai kha, jo kobor wng bai kha Modi ji, आपका अभी मीटिंग है ना, jo, nai tongo, jo, ang le kus, ang le, jo, hello, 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 one to one, 20 like that. Ba, oro ba CM mang se bla, sa PM kharka, jo, CM ya, Modi rok tong, PM rok. सबको मिलेगा जो अमित जानू, ताकि अमित जी जानू मीटिंग कब का खत्म हो गया है, मियाँ खलीफा के साथ। To baba, belai khwnathok kha, khwnathok. Rwchapmung hambai bai. Tei sade ang tei rwchap khwnanai. Ang kisa bwrwi hinkhe mar khe hamjago. Oma, nwng bo bwrwi lub swlai wngkha mora. Thank you, Amit Janu. Sakha ang nini live o nai kheno like ma rio, tang sima ya. Hambai mwnai, tam musung mai chakha. Nwng samani kailai panda thang phuruni pic lamo hinso. Amo de, oko ang kailai panda thang yamo haino ang nogo photo bujakmani se aphuru reels khaimani ta. Oma PM rok si phaibai sio. PM rok, BM rok se phaibai kha, Modi da job rinai Amit Shah hinso. Modi rwi manglak, Amit Shah se rwnai, Amit Shah bai se kok sadi bai nwng la mai chakha, mwnai ang mai chakha. Oma PM rok se phaibai, phaibai sio hinso. Ang lainai khe tini, ei ta laikhu de, job kaisa swlai tar gra de. Oma PM rok si phai phai sio hinsa. Amit Shah aaj phir hai, isliye LB par aa gaya hinsa tru. Tini ang nini LB mar bwla se kusu mar mar borok mang phai bai. Nwng te mar. Nwng kisa ang bai malai de mano khwna sadi. O borok malai nene. Ang iko Modi sok bai je malai nene. Nwng bai borok malai nene. Thangsi manliya tabuk khe LB ni Modi bai Amit Shah no nuk. Hinkhe motom khainai hinsa o ma. Wait, Amit Shah, are you okay? Hinsa o ma yo tini ale. Sabko kya kya chahiye bolo, mujhe paisa chahiye aur boyfriend chahiye aur ek bangla chahiye. Dila do na please Amit Shah, nini kwpal phuti kha, ses Amit Shah phaikha, Amit Shah phaikhe, Modi bo phaikhe, aur mujhe ek gari chahiye, Thar, Thar, Thar chahiye mujhe, dila do please, nini kami biyang gola, twi bwsa hinsa, kwi bwsa hinsa, ani do eko Bisramganj ni hinle phul kopi bai chakha hinsa, o phul kopi ma chao, mwnai ano phainai rok phul kopi ma hinwi sao, gas si Amit nwng hinsa, o mayo thwikha tale ang. Ge rok bai kok sai tongjak sio, norok ge rok da phai bise ge ge hinwi da pun norok ma hai Modi, you are dog. Twi de ang le mora sabo bai khena wngya bwle mo hinsa jano hinma teisa loss wngjak kha. O mai o hinsa tonga do o mora mangnwi rok sabo ang kisa check khainai gena. Amit Shah sabo ba. O mora dil jale tike sele mora. Aya. Diki arana. Tongani Modi khe sabsa. Modi bing thaka. Oi Modi kidhar chala gaye re? O sabsa. Mon le subscribe se khaijak pula se kapa. Sabsa ni bong khana. 5 mas age video rwmani ang le nono sini maliya do. Modi. Beng rai thangkha ani mobile o. Kal tum sabko check bej dunga. Okay. Dam kwrwi tabuk Amit Shah song song dam kwrwi pho. Ang nini phone nai nono lama o bachai tongnai kiss rina bagwi. Hwr mora, mwnai nwng gabot rogo da phai. Gabot ri rogo da o thangjaya dara. Mane lisa ni LB o Valentina phaiya de, Valentina phaiya le. Modi ji mar gaya anchok. Ge rok no si jano hinjak twi wngwi e ses. Ya mera face account hai, fake account hai anchok. Oi babu nini demand rok tamo tong sadi. Daduk Modi do anchok. Amit Shah chala gaya, sarama gaya, jatro tamo wngkha anchok. Ge rok no se jano hinjak twi wngwi ses. Ge rok no se thansa anchok Modi ji, apka Mamata Banerjee kahai. Mamata Banerjee bai di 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 se bini Amit Shah tera Instagram dena anchok. Mamata Banerjee ba bini didi se. Boro Valentina, Valentina chup khai tong de nwng mora chakhu mora yang Modi Amit Shah no line ri tubuna nai tong. Line ri paikha hinkhe waisa no tei haikhe hinkhe bo gari bari sob bebak nai painai abo khe jepha nwng tongma na Modi ji ka girlfriend Mamata Banerjee he nwng se sini de sini nai sini nai. Nwng situ no de sini nai, situ sini ya dara. Mamata Banerjee boring he tre se. One sub de, two sub Amit Shah, Amit ni, so Amit ni da, one sub de, two sub, ang nono mar khe kiss na muchungo, but nwng madai, mandai phai khai ani mung sa de, samano sita sini hwnwi Boy, but ang nono kiss khainai jo. Nwng situ khe master para ni se jo. O, sini akai kha ta na Modi hinjao. Akai kha po, akai kha. Modi ji, please free job dila do jo. Free girlfriend dila do hinwi sadi aboni sai. Sama jo. Sama. Taisa khe to BM bai bwkrang biri rohojaknai sama. Oro ani dara song mwnai song tongmani nwng saimaya ta. Taisa ang kla nwng ma bilang kha hai si tolong bitwi. Nwng bai si hamjaknai hinkhe so. O samani mwkhang bahai. Sama, sama. Isi warai tongjani chubung ya kai nwng ma uri kha hai si. BM phili rojak ang saimaya aphuru. Tini no thwinai ang ano free ma kwrwiya wngmani jo. Biyang thaka Modi. Hello Modi. Cha phi ai chai tamo. O tamjani ma chabo. Biri piyenge hum to biri piyenge. Ano sidai sidi sare sidiya. Mora je good night mwnai, good night dara. Buma bodol ko burung ko khulumkha. Oh my God! Bubagra khulumkha. Buduk, ai buduk. Bubagra khulumkha. Modi ji, kuch de do na, aja mandai phaikha hinkhe, anjo sabo nini daro, anjo, o ma thwikha, anjo nini face khe tamo phunukya sa, phunuknai tera tongani, o ma bubagra se phaijak khulumbai de. Modi ke paas khud ka girlfriend nahi hai, anjo. Thwikha ang tini, anjo khulumkha de, oh my God, promise, ang basiliya, o ma, anjo. Bajijak bwlasa, thwikha, ha, ha, iko, 12ta bajikha, tak net mankha na, talai khorang khana sinai. Oma, oma, hamjak. Hoha, hoha, wngmani muitu de tongkho. Oma, oma, jak khulumkha, khulumkha bubagra. O hinjo, hello bubagra, hinjo, bubagra, hello bubagra kijo. Saboni ni dara ano bunai ha, hinjo. Iko ani dara, dara bubagra bai bujagana, da Narendra, da Narendra Modi bai bo. Ang khai lano lai sinai tini, ai, ta thik de. Abhi main Shillong pe hu, o, thik hai bubagra. Help kar do mujhe, paisa, paisa chahiye, paisa. Oma mwkhang chak suka ani mwnwi mani hinjo. Tini mwktwrwi thanglang naidi norok mwnwi mang mwnwi mang asa aine. Ang khai lano lai sinai tini hinjo. Oh my God, hinjo. Phaidi ano buna hinkhe hinjo. Tongadi nono Narendra Modi buikera di bai samano, samano bukade Modi. Samani khikrok phatrwi tangdi. Uma, uma, lengnai bwle tini hinjo. Khwna mandai phaidi, mandai phaidi khwna. Nono waisano khikrogo dorja gari bai ukha gari no. Thwina pala hinjo. Khorang da khwnakha tabukle net da phaikha. Boro phainai sade hinjo. Boro phainai po sade. Tang nono khwna waisa dorja gari bai ursai rwano. Tei sabo sabo bo baki tongo. Hito tai sabo tongno. Patal kanya phaito to hai wngsa wng khai. Patal kanya da phai rwnani kwlai thwikhe. Bubagra kijoi. Ang kiriya kebono ma kiriya po ma. Patal kanya phai rwkle ma rwng lainai he da. Patal kanya bai walai rwnani. Bazar phaidi. Bazar se phaidi sai tongkle da miya. Ma jo. Patal kanya phaisinai tini khai. Nokhe tangjak bai sini patal kanya bai. Bai Maloti, nwng tini LB phaimani kamo isukha borok kotor bai phaisi. Ani, Modi, Amit Shah, ani tamni ne choli wngwi tong tini sala. Mororok mandai boro sadi ang phainai, jai mandai boro sadi. Modi ji, tum idhar se jao, nwng BJP he, tum, hum Tripura Motha ha, hum Tripura Motha he. Bai Maloti, o, abono bo phaisio. Tei sabo sabo bo baki tongkho sai se maliya. Oma, oma lengnai bwle tini hinso. Flipkart tamjani rohor tongkha ano member rok hinwi. Oma, oma lengnai, oma Tipra Motha, Tipra Motha phaisio hinso. God promise. Sisao ang kiriya, God promise, good promise lani abo ba. Sao kapal phaisio hinso. I kiriya pho min kolom, kolom, komola hinso. Comment se pori mane phaisio, cha type si kaham khe khai manliya ang tini. Omo lengnai kha bwle tini se tei sabo sabo bai khe tamo bai Maloti, abono abo se मैं बाहर से BJP पर अंदर से Motha. Raksai tongkha so. Modi go back kaho. Modi back, Modi back. Go back, go back. Modi go back. Hwnkhe Modi go back kaho. Thwinai tini. Modi bai Bubagra bai phaijak oro tini. Do mar wngkha belai bohok sasukha ani raksukha anjao. BM sabo ba sabo ha tamo nwng da ano tamo sai tong hwn sao. Bunai tano no boycott fake Bubagra. Boycott, boycott, boycott Narendra Modi. Thu mar wngkha le sao, Narendra Modi bai Bubagra phaijak. Thaijing Amit Shah phaiman biyang se thaka. Modi khe single bwla haini bagwi phai tong ta boro. Bwrwi maya kho ba. Bini imango mwnwi sinai ang so imango se mwnwi ya bo khe oi thansa Patal Kanya le phailiya da tini hinsa Patal Kanya si pos phailiya le BM welcome phaidi hinsa अभी Kim Jong आ गया। आएगा hinsa Kim Jong, अभी Kim Jong आएगा po. Ma thwinai thwinai. Uma PK phaikhe thwikha teibo hinsa. Elo khulumna e kumui Sunil bai tong maida chakha. Oro o 12ta baji se maida chakha ni chuk tamo chuk mai chakha saijini. BM ba nwng kirijago thur hinsa. E no sab khinane mora sama. Da BM to jaga ri talang ukha gari le mora no. Mora chako mora hinsa. Pregnant lady कहाँ है तुम्हारी girlfriend hinsa. ओ मेरा girlfriend किधर चला गया रे विशाल, मेरा girlfriend है, मुझे भी नहीं पता है किधर चला गया। Lesani LB o mar mar khe phaibaio a Narendra Modi phaikha, Amit Shah phaikha, ta Bubagra phai tongkha. Bubagra kijo actress rok bo phaiya, actress rok bo phaiya phu, actress phainai khe taisa khe किसको free का ओ चाहिए? 60,000 samna nang phu nadi, मुझे चाहिए मोदी जी। Chakha phulkopi bai alu, o tam phulkopi mang chalaikha aswk borok mankha. Type se kaham khe khai manliya ang tini thwinai. Nono se nwng khai mwnai hinsa ang chakha dara. Norok thuya kho tamo ma thuya kho o ma hinsa kito hinsa Vishal कैसे हो? Thansa के साथ बात करो Abhishek. Ang khe laiya baki tongmani tini no lai sinai hinsa. Okay, good night, ang thuinai kha, bai liso hinsa. Thuinai kha, thuinai kha. Tongo de. Ang khe laiya baki, type se kaham khe mane, dakhislo hinsa Bengaluru rok mano phulkopi o. मेरे को भी चाहिए free free biri hinsa. Fake Bubagra किधर गया hinsa. Bubagra किधर चला गया रे? Kido komla type se kaham khe khai manliya ang. Hinsa मेरे को भी चाहिए tamo ani kormo tima hini nini life o phaiya to hinsa. Thubai kana hor wngkha bwla. Modi song simi se thuya. O ma tamo kaisa comment bar bar phaisa nini ani hai MB paijak nini bo hai da Mintu hinsa. MB to paina koi kha bwla 12ta baji kha. Hoha hoha wngmani muitu de tongkho, siyal hai khe hulukmani muitu de tongkho. मुझे सिर्फ और सिर्फ 499 mark चाहिए। Thansa Official, namaste. Namaskar, sa Patal Kanya phaikhe. Patal Kanya Jamatia phaikhe. Mahini kwrwi khai ani bwkha swrangya se topa harapsa phaikhe tale Patal Kanya phaikhe. Khulum phaikhe de namaskar. Bai Patal, namaskar. Namaskar ri phaikhe cha khani ga de. Patal Kanya Jamatia, Patal Kanya no. Cha khani gari cha cha. Patal Kanya aise re. Mudi mwnwi tongkha. Tini और कुछ ना चाहिए मेरे को, कुछ नहीं चाहिए और कुछ नहीं चाहिए मेरे को। Modi, Bubagra, Amit Shah, Patal Kanya, Patal no ang lathi rwo hinwi wngwi. Tur. Or bethoko ini o MB kwrwi khe je Patal Kanya Jamatia mera student hai, okay. Jono ang sorry sano. Patal Kanya po hinso, Patal kwrwi po hinso. Ini o MB kwrwi khe hinso, uma hinso. Mere ko nahi chahiye. Mintu hinso thansa hinso. Ba tini hai interest ya kho taibo. Ang Manik Saha bai kaijakmani se BJP ma hapsio hinso. O nwng Manik Saha bai kaina bagwi kaijakna bagwi de nwng BJP hap da kok hai bai. Kumui Manik biyang thangkha, Kumui Manik no tei hegiri kisa ko. Kumui Manik Saha biyang thangkha, Kumui Manik Saha bono chwng bai kisa malai rwkha di. Chwng bono kisa dabi rok tongo chini lama hamya rokni. Modi ji to kya pita hai? Modi ji to kya pita hai jo? Mujhe peene ka shauk nahi. Pita hum, pita ho gam bhulane ki. मुझे जीना है, जीने दो। मुझे पीना है, पीने दो। Patal Kanya, tum idhar se nikal jao. Ang thansa wngo, but bwrwi hinkhe teibo thansa wngo hinso. Lekha tini ang. Norok comment pore fake Bubagra back hinso. Okay, good night all. Hinso muktwi hai khe ang le. Huha, huha, wngmani hamko sab bhi janta hai, janta hai hinso. Off kar do hinso. Tini khe tini nai ang. Ame tike, ang khe khwna Reboti si wngnai, cho Reboti si wngnai bo khwna. Amit Shah bhi tike, acha. Aur Bubagra kaun hai? Patal Kanya kaun hai? Bubagra tumhara wife kidhar se? Patal Kanya bhi tike, acha. Aur Narendra Modi kaun hai? Bolo. Tini ang le. Ei Reboti, agoi Narendra Modi nwng sabo? Narendra Modi mera kwkwi hai hinso. Oh, Bubagra ka abhi tak married nahi huya hai hinso. Okay, good night do, hor wngkha morok, khwna malai sinai, bye bye. Norok ano amswk khe mwnwi rwmani aswk happy khaisukha ano, tini phan khaisukha norok morok. Ang belai no khusi wngkha, taisa malai phina haikhe naikhe phaidi do, mujhe shadi nahi karne hinso. Bubagra shadi kar lo jaldi se hinso. Norok ani live o tei phaipi do haikhe naikhe rosa sukha ang tini, mar sukha, aram nang sukha. Khe norok ai malainai teisa kwtal live o. So, tini bai hor kaham, good night and good morning do. Sweet dreams, bye bye. Thank you all. Khwna norokno teisa entertainment khainai. Okay, hor kaham nono bo, tabuk wngkha so Bubagra abhi tak. Tamo Master Son dan saka, Master Son nahi kya hoga acha. 12ta tamkha, 12ta tamkha ba khwnai sinai tabuk ai khora. Mwdwr haisuk ang tini. Ma, morok bai haram nangkha tini. Hai phano ani khana live kwrwi, naigina try khainai salo phano phainani. Nokni o mwnwimung rok khnanani nini sokat rat karli, mene sokat, mene suhag rat karli, oh my God. Good night, good night, Mudi, Mudi dadu, good night. Bubagra bahut shaitan hai. Bubagra bahut shaitan hai, khana phungo phaidi. Okay, try khainai do, norokbo phaidi ta, ang phaikha hwnkhe. Net mankha ta hanso. Saka ta, ako nwng boro phaiba chini yango sana ko satiya se swngya ang tei nono jolo ang. Phungo hanso, okay, 6ta o on phai, 6ta o no phaidi, oma 6ta bai khe phaina sa. Ang 6ta bai khe phaina sa, ang basa masa 7ta rok mara, 8ta rok chwng thango. Ni para ni mung tamo nwng se sai mano khe nwng se inquiry khainai. CBI se nwng phaidi, okay, okay, try khainai. Hai khe sarigo phainai do, sanja jora rogo phainai. Okay do, hwnkhe thubai sidi, thubai sidi, thubai sidi, kiro twi tok salai tabuk buini ro thangwnai. Okay, okay. Good night, good night, Bubagra, good night, Mudi, good night, Thansa. Tei sob tongo. Kwrwikha. Good night to.